Meneer Suarez, felis dia. Awe mainta a bin descubri curpa di un persona ya sin bida den estado di descomposicion. Ki informacion tin riba e caso aki? Bon, en todo caso nan pa cuminsa nan a tuma e curpa den beslag. A confisca es curpa pa bes si laga nos bisa e investigacionnan riba e curpa. Ta asina aki ku mas o menos sinku pa sei nuebe djawe meinta un personanan ku ta hasiendo limpiesa lo a bin topa ku e kurpa sin bida den un roi na e kaminda pa bai vèlt di Marakaná. Muchu kos no tin den momentonan aki di e situashon ei, simplemente ku nan haña un kurpa por bisa ku ta un hende hòmber, su kara tabata tapá òf di tape, nos bisa duct tape, e tapenan ku nan ta. Tape erko, tape shinishi, tabata tapá na su kara. Esei ta e parti ku nos por bisa. Pero e identifikashon tambe dje persona ki tambe no ta konosí te na e momentunan aki i lo mester hasi optopsia i tuma materialnan ku por bai hasi DNA òf kalke material ku nan por haña pa bisa ta ken e persona ki ta òf por tabata ta. Mirando ku a haña tape na e persona aki su kara, Por kuminsá preliminar òf investigashonnan preliminar por determiná tòg ku ta trata kinan di un krímen? Bon, nos ta bai den e direkshon ei semper ora bo haña un kaso, bo ta sali fi dje punta ku un krimen por a wòrdu kometé i bo ta hasi tur investigashon den e direkshon ei pa bo sa eksaktamente ta kiko a sosodé. Si nos por pidi asina bo pidi nos oyentenan i televidentenan ku ta wak e video ku si tin kalke persona ku por sa algu òf a tende algu òf a mira algu ku nan por yama nuebe dieshete, nuebe unu shete i un sero ocho. Nuebe dieshete ta bintikuater ora pa dia i un sero ocho ta e number anónimo di kuerpo polisial kaminda ku un persona ku por tin kalke informashon por suministrá esei na nos i ku nos por hasi nos investigashon den un direkshon i ku nos por haña sa mas pronto ku ta posibel identidat di e víktima aki. Awor mirando ku den e ultimo dianan tabata tin persona ku of outoridatnan a a saka informashon ku tin persona pèrdí, awor e kurpa aki tambe ya ta den un estado di deskomposishon ke men tin un par di dia kaba ku e kos aki lo a pasa. Bo sa informashon di kisas meldingnan di mas personanan ku ta desaparesí Of famianan ku por ta meldu ku nan ta sinti falta tòg di un miembro di famia? Bon, manera mi mester bisa, nos a saka un komunikado riba esei di un persona ku luna pasá tabata pèrdí. Esei ta esun ku nos tin mas resien ku nos tin notifikashon di dje. Pero nos tin mas hende ku tabata pèrdí, pero esei ta laga nos bisa den tempunan muchu mas largu. Esaki ta esun ku nos tin ofisialmente, anto si nos tin mas. Si por ta un hende ku ya nos no sa ta ken e ta. Nos tin ku hasi investigashon, pero esun ku nos tin, mi por bisa ku nos a saka informashon ta e persona di luna pasá. Si ta eksakto, segun mi 22 di mart nos a saka e komunikado ei. Awo pa loke ta trata sobra kasonan, kon a bai ku kaya pa loke ta trata Biernes Santu bin ku yawe djasabra? Bon, aparte di e kosnan ei, mi a komprondé di e. Mi koleganan ku ta enkargá ku e parti di seguridat di Semana Santa ku tabata bayendo te ku ayer anochi a ku e mardugá tabata bayendo hopi bon i nan ta tin kontrol na diferente parti riba e isla tantu pariba komo pabou. Den área di Kenepa, Jeremí, tur e playanan ei nos ta kore i kontrolá tantu pa seguridat di nos hendenan i tambe komo pa e turistanan ku ta bishitá e playanan ei. Esei ta nifiká tòg ku komunidat a duna oido pa ba un tiki mas trankil, prinsipalmente e Semana Santa? Sí, sí, esei nos por bisa pasobra tabata bayendo hopi bon i ta bai aki rato mi ta bai bole. Check ku mi koleganan ku ta enkargá ku e parti ei pa sa kon a bai e parti bintikuater ora ku a transkurí aki. E desir di ayer anochi pa ku awe meinta te ku mèrdia aki kon ta bayendo. Durante di Semana Santa tabata tin kontrolnan un tiki mas regular ku normal, mirando ku ta dianan di fiesta, dianan di vakashon. Ta intenshon tòg despues di Semana Santa sigui ku kontrolnan mas regular ku normal? Bon, loke ta pasa ku nos kuerpo polisial, nos ta asesino aki hopi bia. Kaminda tin e nesesidat i e sapato ta primi, e loke ta bisa e krimen ku kosnan ku ta sosodiendo mas tantu, einan hopi bia nos ta buta énfasis riba dje i semper nos ta keda ku e kòntròlnan general, pero kaminda nos ta mira manera mi a bisa ku e sapato ta primi un tiki mas tantu, ku esei ta e krimen ku ta asotando e pais mas tantu, einan nos ta buta direkshon i nos ta traha un plan. Pa nos kontra arestá esei semper, no? Pasobra mi sa ku krimen no ta. keda para un kaminda, no, e ta move, anto e manera e move bo tambe mester adaptá bo mes pa bo por kontrarestá. Anto den e kaso ei manera mi mester a hopi bia laga nos bisa tráfiko, bon, no tin number, numbernan a wòrdu pagá, nos bai kuminsá kontrolá riba number, despues nos ta haña bon e nan ta kore hopi sin seguro òf loke sea, anto nos ta hasi kontrolnan hopi bia dirigí. Manera nos ta hasi kontrolnan awendia nos tin nos team di mantenshon di orden públiko, bo mes por mira, nan sta na blou, nan ta kore den kayanan i tin kaminda nan ta para statis, sende nan su ailej. Nos sa ku por trese un sentido di seguridat, anto kore den e barionan tambe, pa nos por trese e trankilidat pa e pueblo di Kòrsou, no? Ayera Biernes Santu tòg tabata un dia bastante relativamente drùk pa loke ta trata kuerpo polisial. For di e mardugá tabata tin un kandela. Kaminda un persona ku a pèrdè su bida, ki informashon tin riba e kasonan aki? Bon, kuminsá ku e kaso di e kandela, ta asina ku sentral a risibí notifikashon ku ta tin un kas na kandela den Roermondstraat. Ora patruya yega, nan en bèrdat nan bin kontrá un kas, pero e kas di palu ku tabata kompletamente na kandela. Bomberonan a bini i nan a kuminsá paga e kandela, bon, pero no por a evitá ku e kas a kima por kompleto. Durante ku nan tabata pagando e kandela, nan a bin enkontrá un kurpa. Bon di mes sin bida, práktikamente parsialmente karbonisá. E momentu ei a yama otro outoridatnan kompetente, entre otro nos tim forensiko i nos tim di reshèrshe, pa bin hasi e investigashon nesesario na e sitio. Awor, promé ku a tòg bia bin haña e kurpa ei no tabata tin indikashon mas trempan ku lo posiblemente lo tin un hende ei den? Bon, e notifikashon ku sentral a haña ta ku probablemente lo tin un habitante den e kas, pero na momento ku esei a sosodé ora polis a yega ya e kandela tabata asina fuerte ku nan no por a ni drenta pa hasi nada. Anto durante di e pagamento di e kandela e bomberonan a bin enkontrá e kurpa sin bida ei den nan. Awor pa loke ta trata identidat di e persona aki, esaki ya ta konosí? No, e no ta konosí. Tabata premirá ku nan lo bai hasi optosia den e fin di siman aki, pero mirando e trabounan ku a ehersé mester a keda así, no por hasi esei den fin di siman, anto pa eventualmente haña materialnan ku por hasi identifikashon ken e persona aki ta. Awor boso a haña por ta notifikashon di parti di famianan òf famia aserka boso ta boso tambe? Bueno, sigur sigur pasobra e famianan ta biba den bisindario i famianan a aserka nos i ku esei, pero pa nos e parti ofisialmente ta sumamente importante i esei solamente nos por hasié ta despues ku nan hasi identifikashon ofisial. Kambiando di tema, ayera durante di dia tabata tin dos kaso di tiramentu, tur dos ku herido. Ki informashon tin riba e kasonan aki? Bon, ta asina ku ta tin un kaso, laga nos bisa algu pa shete djanochi, sinku pa shete pa ta ser eksakto, den Kaya Mabi, esei ta Montaña Abou, kaminda un hòmber víktima di binti kuater aña tabata sintá dilanti di kurá di un kas i un persona pasa den un outo i e shofèr lo mester a tira algun palabra. Despues di esei e shofèr a bira lora bin bèk i baha i lòs un tiru dirigí riba e víktima ku a alkans'é na su brasa. Esei ta e vershon ku polis a haña preliminar na e sitio. Ku ambulans e víktima a keda transportá pa poliklínika di CEOS. E ta mester ta un hòmber di 24 aña di edat. Pa mas lat, pa mas o menos binti pa dies djanochi, Centrale a bolbe risibí otro notifikashon di un kaso di tiramentu. Esaki sosodé den kaya Plateau, ku ta den Kustbatterij. Kaminda e víktima tabata pará huntu ku un otro hòmber i diripiente un sospechoso lo a kana bin seka dje. E sospechoso ta un kapuchon. El a kana bin seka dje i a saka un arma di kandela i lòs algun disparo riba e víktima ku a alkans'é na su parti abou di su kurpa. E tambe keda transportá ku ambulans pa poliklinika i na e sitio polis lo mester a konfiská i haña dos huls ku manera mi a bisa keda konfiská. Awor pa loke ta trata situashon di e dos personanan, e dos viktimanan aki, tin indikashon di konta esaki? No, te na e momentunan aki mi no tin e update di nan situashon, pero esei manera mi kaba aki lo mi tuma kontakto ku e reshèrshenan ku tin e kaso. I por nan por duna mi un update kon ta para ku e situashon i e estado di e viktimanan aki. Señor Suarez danki pa bo tempu. Ta un placer.